Libini Sivenalo, Arnikang Sambirta Tanbang, Sami Brismai Disopi, Non-Birta Tepipen, Arjita. East Divisional Forest Bikram Rongpi Amek Angdan Mati Rathek Prong Narlo Ang Si Manja Central Range Lapen Langmili BO Bangkit Home Kilangachari Officers Dokok Apita Langmili Hawar along Koila Kipur Kapawai Ak Longpop Lapen Narlo Sini Jobang Thang Peri Jok Plot Pen Koila Arlong Sangti Kepapon Long Waretke KC Atumpen Kapaklem Toy Hukum Dubinong Pusi Adungarai Kido Aradatum Jompon Carbon Anglong Administrative Department mata Deputy Commissioners Lapen Superintendent of Office Adung Head Athana Bukolia Manja Dilai Osiatum Piposi Keton Kelang Aron Re ke claim Arlong Sangti Koila Kanghupen ke papon long pop ke Manghume me Radatum Munthi Persik Dunang Kokje Ate Carbon Anglong Police Atum Motorcycle Scooty ke vek Abangpi Helmet Kashikup ke Lapen Tingne Deadpen Helmet Chipon pe Ajoini Chot Kenep Ingtonte Lapen Fine KN Suri Radatum Adai KN Bonta Thedung Kanghu Abangpu Koila Sangti Arlong Mafia Managements Dalal Inut Langmili Koila Kipur Kanghu Mafia Ramteron Carbon Anglong Akia Dat Kapana Hokpen Alangli Inut Ale Kichu NE Lapen Carbon Anglong Koila Sangti Arlong Thengprang Kapawir Ed Akam Kiklem Kitheg Dangnet Pipot KCCM Dr. Tilem Rohang Arideng se Environment and Forest Department ke Chipari Deng Thiplo Bonda People CCM Arideng Chipari Deng Wek Forest Department along Lepon Aron Ripen Kanghu Kanghi Lapen Aron Ripen ke Jor Kelang Asai Ong Barelo Manghumeme Lasi KCCM Hukum Intang Kringpen ke Thoplot Ajoksi Pon Carbon Anglong Aradapan Lang Plot Pen Peri Repin Therak Repin Ingring Repin Pen Inuda Bangpu Ramteron Lapen Arisang Huatum ke Klem Haima Pusi Radatum Chithan Ponlo Jongsi KC mate Carbon Anglong Kacharipon BJP Party atum Aron Ripen Arlong Sangti Thengprang Koila Arlong Kilok Kanghu Along Thang Kacharap Abe Lipute Prabjin Pen Aron Ripen Koila Arlong Sangti ke Jor Kanghu Atumapan Ingsai Nangji mate Nyep Ingnang Sirak Nangji Pusi Chirok Tokorada Tumpen KC ke Jake Thegeding MP MLA CM EM MEC Lapen DC SP East Lapen West Carbon Anglong Atumapan so dak chuning ripon Jongsi KC Lapen DC SP atum Talangding Lutela ke thegeding atumsi jakong horang hoor kipitun binong pusi thegdak lo pusi Carbon Anglong arada tumpen sodak jongpon BJP sarkar KC kachari pon lasona teng puluti arjiding ne lo Carbon Anglong angkang pia masi kapawir det pen Carbon Anglong pasampri dang lapen pangthai dang si Carbia khailong ripijut kokpo lasi Carbon Anglong ara chitosi aron re ke claim kang hunga tumaphan pangtheksi bisar nang kokpo Kalilipute inglong arlok langroy langjeng thengprang arlong sangti piwir det khangjangpo Athe Carbon Anglong ke inut banghini ke thegedinga tumpen kachini mafia tum det akhi kali Athe laki rada khia dat lapen rada humpurti rada tum chirok toke kachekhang dunji lapen kachedan dunji arondo lasi ke chokche ke klem ke dam along ki rat pen kang sai dunji mate kachekhang dunji ajakong do pusi pinang an arada tum aning ki pungpen ke jongpon do lasi Carbon Anglong hamphang asong do an nona por people si ingsamri lapen ase yang tong rada parman people si kachesong aklam nang barha hidet mapusi rada tumpen Carbon Anglong hamphang asong doana phanta thedunga karju pedupon Matangte KC Kachari atoy anitong Chiman Eluma Lapen KCCM DC SP atumaphan Kaperia Jok Duan Hamphangta Ingsamri Luma Pusi Rada Tumpen Karjupon Padu News Text Report B News 7 Non-Birtang Tonpen Arjita
kurang contoh bangsa. Tangti pinibirta ke lansing toni koglo dumi thangmi kurang